Live! Een, zwee, dräi, hei steet live. Gesitt der mech? Héiert der mech? Wow! Dat war elo mega, mega Stress. Ee Momentchen, funktionéiert den Toun? Ja, den Toun funktionéiert. An et sinn och scho Leit do, da maan ech d'Kamera un. 1, 2, 3, tata. Moien. Wat ass geschitt? Wat ass geschitt? Moie Roberto, moie Michèle, moien Tigran, Moien No Longer Listless, Moien JKK, Moie Larsol, Moien Alexandre, vill villmools Merci, Moie Liam, datt der mech net vergiess hutt. Ech hunn e klenge Retard, mee wat war geschitt? Wat, jo, wat war geschitt, kann ee sou soen. An dat ass, nieft dem Corona hu mer hei zu Lëtzebuerg nach en anere Problem. Also mir hunn ee Problem, dat ass Corona. Ok, an den zweete Problem, dat ass Stau. Stau, Stau, versteet der dat Wuert Stau? Äh, dat ass ähm, aussergewéinlech, wat hei zu Lëtzebuerg funktionéiert oder net funktionéiert mam Stau. An ja, Ech war op der A4, et war 8 Auer, dat wier normal locker duergaang fir um 9 Auer hei de Videochat unzefänken. Mee wat ass geschitt? Iergendswou op der A4 war, ech huelen un, en Autosaccident, well ech hu kee Schantje gesinn an einfach nëmme mega, mega, mega Stau. Dat ass einfach, dat ass guer näischt méi gaang. Näischt méi. Ass einfach total stoe bliwwen. An ja, ech si lo grad eran. Ech sinn direkt heihinner komm an ech hunn de Computer ugemaach. Sorry. Ech wollt schon, ech wollt schon am Auto e Clip schécken a soen, hei, Pann, klappt net haut, mee et huet awer geklappt. Ja, Stau. Nee, net am Internet. Dës Kéier ass e Stau op der Strooss. Rtl.lu, Trafikinfo, A4. An bemol ass et erëm gaangen. Dat ass ganz normal erëm gaangen. Jo. Dofir, sorry, e klenge Retard. Moien, Katja. Gridlock, jo. E richtege Stau? Nee, ech mengen et war en Accident. Moien Eugenia, villmools Merci. Jo, ech hunn un Äech geduecht, ech souz am Auto, ech souz am Stau, ech duecht elo kommen ech ze spéit. Dat ass net schlëmm. Jo, da fänke mer un. Also et ass erëm normal, fir d'éischt Wikipedia-Artikel an dann zweetens e klengen Exercice an drëttens bëssen Aktualitéit. Oh, do ass awer eppes verrutscht. Da muss ech dat erëm riit man. Jo, Jérôme Lulling Videochat an haut ass de 25. Juli, dat ass also e Samschde. An wou si mer haut? Wësst der wou dat ass? Wësst der wou dat ass? Kennt der déi Stad? Kennt der déi Plaz? War der vläit eng Kéier do? Liam schreift Italien. Jo, dat ass schonn zimmlech gutt. Dat ass an där Géigend, absolut. Nee Alexandre, dat ass net Spuenien, dat ass och net Portugal. Nee, nee, net Mexiko. Salut Sarah. Ja, wee réit nach gern e bëssen? Wat gesitt der am Hannergrond? Ähm, do, wat ass dat? Dat sinn. Hahaha. An hei, wat ass dat? Na na na. An do, wat ass dat? Roberto! Roberto huet gewonnen! Zack! Oh, maach mech fäerdeg. Ween ass da frou? Ma de Banannejupp ass frou. Extra fir de Roberto an déi ganz Banannefamill. Si gratuléieren all dem Roberto. Felicitatioun. Roberto huet richteg getippt. Hien huet direkt gesot, Palermo! Perfekt, Palermo. Sizilien, richteg. Fänkt mat P un, Tigran, jo. Jo, a Sizilien. Merci, datt Dir un eis am Stau geduet hutt. Haaptsaach Dir sidd do an Dir hutt de Corona net erwëscht. Ech hoffen. Ech weess et net. Jo, Roberto, dann ziel eis, firwat hues de direkt op Palermo getippt? Wat huet d'Bild verroden? Qu'est-ce qui a trahi la photo? Nee. Well jo, dat kéint iwwerall sinn. Bon, hei sinn d'Bierger am Hannergrond, he? Moie Gisèle. An dann hutt der hei Haiser an hei ass eng grouss Plaz. Dat si ba, ech géing soen, dat si Palmen, he? Also et ass op alle Fall eng Géigend, wou et gutt waarm ass. Jo Roberto, wëlls de eis net soen, firwat s de direkt Palermo getippt hues? Impressionant. Sou, dann kucke mer eis un, wat am Wikipedia iwwer Palermo steet. Net ganz vill. Do geet et un. Jo, dat ass d'Kamera an do geet et un. Palermo. Dat ass och just eng Skizz. Jo, dat ass Haapt, ass dat d'Haaptplaz? Ech war ni zu Palermo, ech weess et net. Also, Palermo ass d'Haaptstad vun der Provënz Palermo an d'Haaptstad vun der italieenescher autonomer Regioun Sizilien. Et ass eng Hafestad am Norde vun der Insel Sizilien. Also dat gehéiert zu Italien, dat ass Regioun Sizilien an d'Provënz Palermo. 674.000 Awunner, also bal identesch mat Lëtzebuerg. He? An hei ass eng schéi Foto. Stad an Hafen, Hafen ouni N, den Hafen, ça c'est le port, äh, vum Monte Pellegrino aus gesinn. Äh, mir gesinn dech net méi. Dat ass net schlëmm. Ech sinn awer nach do. Ähm, ja, Roberto, firwat hues du direkt äh, op äh, Palermo getippt? Wat, äh, waars du schonn eng Kéier do? War vun iech schonn eng Kéier een op Sizilien, misst ee jo da soen, well et ass jo eng Insel. An dann hu mer nach e bëssen Informatioun och iwwer Sizilien am lëtzebuergesche Wikipedia. Sizilien ass eng Insel am Mëttelmier, jo, déi zu Italien gehéiert. Bella Italia. An do hu mer dann geographesch Konstellatioun a Bevëlkerung, politesch Ënnerglidderung, Ënnerglidderung heescht Subdivision, Vulkaner, Bevëlkerung an um Spaweck um Internet. Voilà. An Haaptstad Palermo, Provënzen, 377 Gemengen, Awunner 5 Milliounen. Huet Sizilie 5 Milliounen Awunner? Dat ass zwar impressionant. Bon jo, et ass natierlech och eng grouss Fläch, hein, muss ech scho soen. Sizilien ass de Fouss vun Italien. Jo, Italien, do gëtt och ëmmer gesot, dat huet d'Form vun engem Stiwwel. Hein, d'Form vun engem Stiwwel, d'une botte, of a boot. Maja, wat schreiwen se dann iwwer Sizilien? Sizilien huet eng Uewerfläch, Superficie, vu 25.709 Quadratkilometer an zielt 5,1 Milliounen Awunner. Nodeem griichesch Siidler vu 750 viru Christus der Insel hire Cachet opgedréckt haten, koum Sizilie sukzessiv wärend begrenzten Zäiten ënner d'Herrschaft Vun de Réimer, de Goten, de Byzantiner, den Araber, den Normannen, de Bourbonen an de Spuenier. Eréischt 1860 ass Sizilien duerch de Garibaldi an italieenesch Hand komm. D'Haaptstad vu Sizilien ass Palermo. Aner grouss Stied, dat ass de Pluriel vu Stad, a Sizilien oder op Sizilien, ech weess elo net wéi een dat soll soen, sinn, ah dat ass de Fändel vu Sizilien, ok. Catania, Messina, Syrakus, Gela, Trapani. Caltanissetta. Dat gesäit alles super super schéin aus do. Agrigento, Ragusa, Marsala. All dës Stied an doriwwer eraus och Taormina, wow, si vum Tourismus staark opgesicht, donc eppes opsichen, ils cherchent beaucoup, they, they are looking a lot for these places. Un der nërdlecher Spëtzt vu Sizilien läit Messina. Dat ass déi drëttgréisst Stad vu Sizilien. Dës Spëtz ass vum kontinentalen Italien, méi genee vu Kalabrien, duerch eng schmuel Mieresstrooss, d'Strooss vu Messina, getrennt. Also ass dat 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 awer kuck dat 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 ass e klenge Passage. Ja. Stiwwel mat Tallek, jo. Sizilien ass de Ball vun Italien, schreift de Liam. Dat hunn ech elo net gesot, hä? Et ass ewéi eng grouss Zéif, une grosse orteil. Doriwwer eraus, en plus, furthermore. Voilà, si mer och mol eng Kéier a Sizilien, also, oder op Sizilien. Mir sinn Zu Palermo, jo. Ech weess et och net méi, wéi een et seet. Dat ass esou schwéier. Jo, eng schéi Foto. Do wier ech och elo gär. Mee mir sinn hei zu Lëtzebuerg am Hotspot vum Coronavirus an ech sinn och nach an engem Stau gewiescht. Also Lëtzebuerg wierklech total. Dann, wat hunn ech nach fir iech preparéiert? Jo, ech hat gëschter annoncéiert, datt mer géingen e bëssen haut iwwer Palindrome schwätzen. Ech hunn dat héieren, schreift de Liam. Ok. Duerch d'Tëleesserie Il Commissario Montalbano ass mir Ragusa e bësse bekannt. Schreift No Longer Listless an de Liam schreift, D'Sprooch mécht eis geckeg. Zu, op, an. Dann kucke mer eis un, wat e Palindrom ass. Dat ass am Wikipedia-Artikel do. E Palindrom, aus dem Griicheschen palindromos, eppes mat, eppes wat hannerzeg leeft, ass e Wuert oder e Saz, dee vu vir oder vun hanne gelies d'selwecht bleift oder e Sënn ergëtt. Grouss a Klengschreiwung, d'Wuertgrenzen oder d'diakritesch Zeechen, Apostroph, Accent, Tëppelcher, kënnen awer ënner Ëmstänn ënner Ëmstänn geännert ginn, under circumstances. An hei ass e Sazpalindrom am sougenannte Sator-Quadrat. Sator, Sator, ah sou, Sator, net schlecht, Sator, Rotas, jo. Apéro, Sator, Apéro, Tenet, Opera, Rotas. Ech weess och net, wat dat heescht. An dann hu mer hei Inhaltsverzeechnes, Wuertpalindrom, Heteropalindrom, Sazpalindrom, kuckt och Literatur um Spaweck, Referenzen an Notten. E Wuertpalindrom ass e Wuert, dat vu lénks no riets oder vu riets no lénks dat selwecht Wuert ergëtt. Lëtzebuergesch Beispiller, DVD. Bon, Do kann een natierlech elo driwwer diskutéieren, ob DVD e lëtzebuergescht Wuert ass. Menger Meenung no ass DVD kee lëtzebuergescht Wuert. D'Lëtzebuerger hu weder eng Audioskassett entwéckelt, nach eng Vinylplack, nach eng VHS-Kassett, nach eng DVD, nach eng CD-Rom, nach eng Blu-ray, nach en USB-Stick. Dat kënnt alles aus dem Ausland. Dofir géing ech vläicht DVD elo net onbedéngt als lëtzebuergescht Beispill huelen. Mä Dir verstitt de Prinzip, DVD, DVD, lénks, riets, riets, lénks. E ouni N, ah jo, E. Ee Kand oder en Ee. L, franséisch L. Elle? Ah, wann een den N ewechhëlt, ok, Ellen. Gelleg, Kajak, Iddi, Mamm, kanns de esou dréinen, mm, ah jo, dat ass natierlech, neen, neien, nennen, ah dat ass flott, jo, nennen, d'Verb an nennen mat engem groussen N, oh jo, et kann och den Imperativ vun engem Verb si wéi papen, pap, pupen. Da pup emol! Pupen ass en anert Wuert fir kacken. Radar, jo, Radar géing ech och elo net soen, datt dat e lëtzebuergescht Wuert wier, mä bon, mech freet souwisou keen. Rar, jo, SOS. Tut, Tuten, jo, eng Tut. Vive! An dann hei hu mer hei nach lëtzebuergesch Beispiller ouni diakritesch Zeechen ze beuechten. Jo, wa mer elo natierlech do elo net op déi Pénktelcher oppassen, da kann een, wéi zum Beispill Trëllacht, da kann een dann och déi aner Säit liesen, Trëllacht. Dann hu mer däitsch Beispiller, jo, nun, franséisch Beispiller, ici, non, rêver, Manu, Manu rêva, Markennimm, Maoam, uhu. An dann hu mer en Heteropalindrom ass eng speziell Form vun engem Anagramm. Anagramm hate mer jo gëschter gesinn. An et ass e Wuert, dat virgenzeg oder hannerzeg gelies en anert sënnvollt Wuert ergëtt. Erginn? Erginn? Dat. E Wuert ergëtt, misst dat dach sinn. Lëtzebuergesch Beispill, Daf, hien ass daf, hien héiert näischt. Wann s de dat ëmdréins, hues de fad. Ah, ja. En Deel, une partie, oder Leed, la misère. Mir, Reim. Also Fa, d'Museksnout, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do, Fa, an ëmgedréint en Af, un singe. Jo, esou kann ee sech ameséieren, he? Fannt ech nach e flott. Far, Raf, ah, Fal, eng Fal, eng Fal. An dat anert, dat ass e Laf. Däitsch Beispiller. An dann hu mer nach de Sazpalindrom. Wat schreift Der mer dann hei Schéins? Rêver, ja. Eng Woch. Laval, rêver, été. Rover. Ouni Accent almost Pop Pop P-O-P Pop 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 Popmusek en Ei Dier Lier Feil Pak Kap Nees Seen Stinn déi all Stinn déi all do Tigran oder hues du déi elo selwer hei agetippt? Liam freet d'Katja, wéi ass et? Am Däitschen hutt der dat dann och, Gras, Sarg an esou weider. An hu mer nach de Sazpalindrom. Wat ass dat da? Bei engem Sazpalindrom bleift de ganze Saz dee selwechten, egal ob ee vu vir no hannen oder vun hannen no vir gelies gëtt. E Sazpalindrom kann esouguer aus e puer Sätz bestoen, et gëtt esouguer Gedichter a Palindromform. Sei lieb, nebenbei lies. Ah, ech hu mol am Franséischen. Élu par cette crapule. Ech muss enke liesen. Wat ass dat bei engem Saz? De Saz, de ganze Saz de selwechten, ob egal, ob ee vu Emi nu a une lim. Ah, wann ech elo ëmdréinen. Emi nu a une Oh. Engage le jeu que je le gagne. Engage, an dann ass hei awer, ok, le jeu que je le gagne. Do ass awer elo näischt op Lëtzebuergesch. Voilà. Kuckt och Anagramm an Ananym. An de Luc hat do en Artikel op der Sproochesplaz an der Warte, ah, viru kuerzem, de 16 Juli 2020, maja, kënnt der dat och nach do nokucken. Um Spaweck e Palindrom Comic, dee längsten englesche Palindrom. Voilà! Palindrom! Hallihallo! Palim palim! Dat ass e Sketch vum Didi Hallervorden. Voilà! Lo wësst der, wat dat ass, e Palindrom. Also, wann der Beispiller wësst, fannt, dann kënnt der déi gären hei eng Kéier mat eis deelen an da setze mer déi oder mer schécken déi un de Wikipedia an da kënne se déi dobäi setzen. Äh, tü, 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 tü. Ah, den Tigra, mat engem klenge Programm vum LOD hues de déi Wierder krut. Ass da Seen net do dobäi? Seen? Nee. Ah dach, do ass Seen. Nees Seen. Dach, dat ass awer do. Okay. Ja, dat ass vläicht elo e bëssen, wéi nennt een dat? Speziell, hein, esou Wuertspillereien, awer dat ass awer och e Beweis, wéi kreativ eis Sprooch ass a wéi een och mat Spiller esou e bëssen dann ka probéiere Wierder ze verhalen. Mhm. Kënne mol am LOD nokucke wat Pop ass. POP, ass dat dran? Jo. Pop, Pop, Popmusik. Talk about. Pop. Voilà, dat war et fir mäi klengen, hunn ech den Numm schonn erëm vergiess, Palindrom. An dann hunn ech e klengen Exercice fir iech haut nach gebastelt. Boah, fir den een oder anere vun iech ass dee wuel ze easy, ze einfach. Mee wat wollt ech soen, dann ass et eng gutt Widderhuelung. Et ass eppes wat ech ëmmer nees gefrot ginn, ëmmer nees an du hunn ech bei mär geduet, allez komm, maach elo en Exercice doriwwer an wann elo e Feeler do ass, där sidd déi éischt deenen ech et weisen, da verbessere mer dat zesummen. An zwar geet et ëm d'Auerzäit, juppi, d'Auerzäit. An do hunn ech dës mega Grafik gemaach, Dauerzäit. Äh, rtl sot an der Reklamm eist Sproochespill an eis Kräizwuerträtsele. Super! Wat fir eng Reklamm? Dat ass super, wa si Reklamm fir d'Sproochespill an d'Kräizwuerträtsele maachen. Ähm. Also, wann der elo dat, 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 dat Bild hei kuckt, do déi Zeechnung, déi ech extra fir iech selwer entwéckelt hunn, dat ass am Fong d'Friddenszeechen, it's the peace sign, jo. An an dësem Deel do ass et op, an dësem Deel ass et vir, an hei ass et erëm op, an hei ass et erëm vir. An dann hutt der also hei véierel op zwou an hei hutt der véierel, véierel vir zwou an hei hutt der fënnef Minutte vir hallwer 3 a fënnef Minutten op hallwer 3. Firwat ass et op a wéi op heescht to? Ja, op. Das op der 3. It's on the picture tree. Ah, wat ass dat hei? Ech hunn nees näischt am Kapp. Näischt am Kapp. Wat geschitt da, wann ech de Ball hei. Ah ja, super. Hm. Ja, also dat ass d'Zeechnung. Der musst dat awer net esou soen. Der kënnt och normal soen, et ass 14 Auer 15, der kënnt soen, et ass 14 Auer 22, et ass 14 Auer 47. An dat ass vläicht heiansdo souguer besser, well da versteet een direkt an et ass méi prezis, wéi vill Auer et ass. Mee wann Der elo ufänkt ze soen, et ass fënnef op hallwer zéng, da musse mär selwer e bësselchen iwwerleeën, fënnef op hallwer zéng, dat ass fënnef op hallwer zéng, dat ass néng Auer. 35, jo. Mee mir benotzen et mega, mega vill, dat ass wouer. Och am Radio, iwwerall. Et ass net esou prezis, hein. Et ass elo fënnef vir hallwer 6, dat ass net esou 100 Prozent prezis. Maja, da weisen ech Iech den Exercice an da kënne mer, wann ech gleef, dann d'Léisung hei an den Chat schreiwen. Ech maachen e bësse méi grouss, kritt der e besser gelies. Also ech hëllefen Iech mam éischten, deen ass jo einfach. Et ass zwou Auer. Der kënnt natierlech och soen, et ass 14 Auer, mee et ass zwou Auer. An dann den zwee. Wat schreift der dann do? Äh, jo, on top of. Äh, op huet vill Bedeitungen. Jo, Michèle, Tigran, merci, ech hunn ni dorunner geduet. Déi op a vir ënne sinn op 15, 45 oder 20, 40. Ah, den Alexandre wëll et ganz genee soen. Also, hei ass nach 20 op. An dann enter the zone ass et 5 vir. An hei ass et erëm 20 vir. Ja. Mee nach eng Kéier, dat ass approximativ. Hein? Wann der wëllt 100 Prozent prezis sinn, da sot wann ech gleeft, et ass 14 Auer 40, da wësse mer et. Mee wann der sot, et ass 5 op hallwer, dann ass et esou 35, 36, 37, dat ass net 100 Prozent prezis. Sou. Also, wat schreift der mer da Schéins? Ähm. Nummer zwee, et ass äh, véierel op zwou, richteg. Et ass véierel op zwou. JKK och, et ass véierel op zwou. Larsol, ja. Et ass ja, du muss et ausschreiwen, Larsol. Et ass véierel op zwou, richteg. A Véierel gëtt grouss geschriwwen, also et steet mol grouss am LOD. Jo, da kënnt der nach ähm, 3, äh, da kënnt der nach dobäi setzen, et ass véierel op zwou nomëttes. Jo, wann der sot, et ass 14 Auer 15, dat ass méi kloer. Hein? Mee wann der sot, et ass véierel op zwou, da kënnt der nach soen nuets oder äh, Mëttes. 3, Larsol, et ass hallwer 3. Déi aner och, hallwer 3, jo, jiddwereen. Et ass hallwer 3, richteg. Op, on top of. Richteg, Michèle. JKK, 3, jo, et ass hallwer 3, richteg. De 5, de 4, Alexandre, deen ass also, do musse mer oppassen, jo, et ass 5 vir hallwer 3. Et ass 5 vir hallwer 3, richteg. 5 vir hallwer 3, jo. An den Nummer 5, dat ass dann den, déi aner Säit, dann ass also net méi vir, mee do ass et dann op. Et ass 5 op hallwer mat zwéin L. Also ech hunn am LOD nogekuckt. Voilà. Wéivill sinn der? 12, hein? Maache mer se all een nom aneren. Ech loossen iech e bëssen Zäit, kënnt der se ausfëllen. Ech wollt deen Exercice schonn ëmmer maachen. Ech ginn dat esou dacks gefrot. An ech mengen, elo ass et awer, mat der Zeechnung ass et relativ kloer. Mee et ass natierlech net einfach, dat direkt ze soen, well wann een Iech freet, wéi vill Auer ass et, da wëll en net nach waarden, bis datt Der d'Äntwert richteg formuléiert hutt. Et ass 5 op hallwer. Da sot léiwer, et ass 15 Auer 35. Dat geet, dat ass kee Problem. Mee setzt den Auer an d'Mëtt. Ech weess, e steet hei hannendrun, mee et ass 14 Auer 45. Ah jo, a wat och ganz wichteg ass, Wann Der déi doten Tournure huelt, et ass fënnef op hallwer 3, da sot wannechklift net nach eng Kéier Auer. Dir, ech héieren, da soen déi ëmmer, et ass fënnef op hallwer 3 Auer. Nee, déi do Tournure ass ganz kloer nëmmen an enger Auerzäit méiglech an dofir soe mär do keng Auer. Mär soen dat Wuert Auer do net méi. Et ass fënnef op hallwer 3. Maja, wat schreift Der mer da beim, oh, der sidd scho vill, vill méi wäit. Wat schreift Der mer da beim 6? Et ass 20 vir 3, jo. An dann de 7, et ass véierel vir 3. Merci, Tegra. An den 8, et ass 10 vir 3, jo. An den 9, et ass 5 vir 3. Voilà. An dann, wat hu mer nach? Den 10, jo dat ass jo super einfach. Et ass 15 Minutten no zwou. Ass dat richteg? Jo, dat geet, mee mir soen dat awer net. Mir soen, et ass véierel op zwou an net 15 Minutten op zwou. Et ass 10 Minutten, et ass 10 op zwou. Oder, oder et sinn, da muss de soen, et sinn 15 Minutten, well et sinn der jo vill. Jo, den 10, huet kee mer den 10 geschriwwen? Jo, Lachsol, richteg. Et ass 3 Auer. Kënnt och nach soen, et ass Punkt 3 Auer. Oder dir sot, et ass 15 Auer. Awer déi Nulle braucht der dann net ze soen. Jo, an hei ass op dem Liam seng Fro, 11 an 12, ech hat déi antizipéiert, ech wousst, dass de Liam mer déi géing stellen. Wat sot der da elo hei? Do kënnt der, jo, dat muss ech verbessern, der kënnt eigentlech zwou Saache soen, he? Et ass zwou op 3. Jo, mir géingen zwar éischter do soen, et sinn zwou Minutten op 3. Mir soen, et ass fënnef op 3, mee et ass zwou op 3, dat soe mer net. Also, et ass, et ass zwou op 3. Mir soen dann éischter, et sinn zwou Minutten op 3. A wuelverstan, wann e sot, et ass fënnef op 3, da kann dat och véier, sechs sinn, dat ass net esou prezis. An hei, et ass 5 op 3, jo. Do, jo, et sinn zwou Minutten op 3 oder et ass 5 op 3. Der kënnt natierlech och soen, et ass 15 Auer 02 an dat ass mega prezis. An éierlech gesot, wann ech bei, wann ech op de Flughafen uruffen oder op d'Gare an ech wëll froen, wéini fiert deen nächsten Zuch, ech hu léiwer, hie seet mir, et ass, Den nächsten Zuch fiert um 15 Auer 02, well da weess ech genee, wéi vill Auer et ass, amplaz dass e seet, jo, den Zuch fiert um 5 op 3 oder um zwou Minutten op 3. Dat ass e bësse komesch. Hunn ech e Feeler gemaach, Liam? First, which one? Can you please add the number? Et ass 3 Auer. Et ass zwou op 3. Et ass zwou no 3. First, net no. I don't understand that question, Liam. Please be more precise. Méi prezis. There is a number here, 12, 11. Da kann ech genee nokucken, wou de Problem ass. Voilà, huet soss een eng Fro? Also, da weisen ech Iech nach eng Kéier hei d'Zeechnung. A mat där misst der eigentlech eens goen. Moien Iva, wéi geet et? Fantastesch, ech war grad an engem mega Stau. 11 an 12 huet de Liam e Problem. Et sinn zwou Minutten op 3, et sinn zwou Minutten no 3. Et ass 5 op 3, et ass 5 no 3. Interessant. Ja, ech misst dat nokucken. Kléngt net esou richteg falsch, he? It doesn't really sound uh, wrong. Dat sinn zwou Minutten no 3. Jo, firwat net? Et ass 5 no 3. Da misst ech d'Tabell äh, méi komplett maachen. Also de Liam äh, wëll och nach hei dann no. Äh, et ass véierel no 3. Nee, do soe mer et awer net. Et ass 10 no 3, et ass 10 op 3. Misst ech nokucken. Vläicht eng dialektal Variant. Mä probéiert emol dat heiten ze léieren, dat ass schonn net schlecht. Jo, am Engleschen ass et two minutes after three, jo. Firwat net no? Et ass zwou Minutten no dräi. Na, mir soen, et ass zwou Minutten op dräi. Ech géing éischter zwou Minutten op dräi tendéieren. Mee Liam, do kéint een dann elo eng Ëmfro maachen, gell, mat Questionnairen. Wéi sot Dir hei zu Lëtzebuerg? Sot Dir éischter esou oder éischter esou? Jo, an den Tigran, dee freet dann och, Kann een och bis benotzen amplaz fir? Jo, et ass véierel bis 3. Nee. Et si 5 Minutte bis 3. Jo, dat hunn ech och schonn héieren. Jo, Liam an Tigran, är Froe si gutt. Ähm, jo, da misst ech d'Tabell vläicht nach e bësselche méi ausschaffen. Mee bon, ech weess elo net, ob dat esou mega wichteg ass am Kader vun dësem Cours. Fir do elo all Méiglechkeeten opzezielen, déi hei si scho mol schwéier genuch. Voilà, huet soss een eng Fro? Mee ech kucken dat awer no, hein. Ech kucken no, ech weess zwar elo net wou, dat ass de Problem, ob ee bis no, ob mer dat, mat Google sichen ech emol do no, vläicht fannen ech e puer Beispiller, wou mer dat benotzen. Sou, huet soss een eng Fro? Wat haalt Dir vun dësem Exercice? Fannt Dir deen Exercice gutt? Fannt Dir deen Exercice langweileg? D'Presentatioun net gutt, net komplett, ze schwéier, ze einfach? Wëllt Der nach eng Kéier sou en Exercice maachen? Also wéi gesot, Der fannt dat och op exercice.lu, da kënnt Der ëmmer erëm nees selwer doheem trainéieren. Bon, hei ass elo méi einfach, he, der braucht näischt auszetippen, der braucht just ze klicken an da gesitt der, wéi et ass. Dat ass natierlech, da geet et méi séier. Am Franséischen hutt der dat jo och, il est midi moins cinq. Am Englesche gëtt et do och esou eppes, Liam? Tigran schreift. Op rtl mengen ech soen si dacks bis. Jo. Palindrom mam Peace Sign dann. Wéi, du bass staark, Liam. Michèle freet, Ok, ech ginn op d'Post. Op ass hei to, firwat? Ähm, ja, Michèle, op. Ech kann der dat kuerz weisen. Op. Op gëtt et als, ah, ech maache mech emol ewech hei. Op gëtt et als Adverb an als Prepositioun an esouguer och als Substantiv. Ma hei ass et elo mol, géing ech soen, als Prepositioun. An do huet et dann op Eng, zwou, dräi, véier, fënnef, sechs, siwen, aacht, néng, zéng. Zéng Bedeitungen! Juppi! Voilà, an dofir däerf ee lo net alles vermëschen. Léift Michèle, da maan ech eng Kéier e Cours nëmmen iwwer op an all seng Bedeitungen. De Liam freet nom Sproochespill. Jo, da maa mer nach d'Sproochespill. Ech hat dat jo och schonn annoncéiert. Ah, dat ass de Fausti. Oh jo, et ass jo erëm de Corona. Ass jo erëm alles Katastroph. 133 nei, nei confirméiert Fäll, wat ass da nëmme lass? D'Police huet d'Party missen zu Esch opléisen. Bon, d'Sproochespill. Sproochespill, Sproochespill, Sproochespill. Wou bass du? Wou bass du? Sprooch. D'Sproochespill Nummer 80, hei ass et. An et ass, gëtt och en neit Kräizwuerträtsel. Voilà, dann, ech hoffen, dat klappt. De Computer schafft. Wéi gesäit mat de Resultater aus? Oh, mam Ginette ass erëm vir. Oh, vill gespillt. Also et ass just 9. Et sinn der nach mat 9. Also der däerft ee Feeler maachen a wann der séier maacht, da kënnt der souguer kee Feeler maachen. Maja, also, wee fänkt dann un? Beweegung, Akkusativ, Ech ginn an. Den Bësch, an dar Bësch, an de Bësch, an d'Bësch. An No Longer Listless huet mer eng Zeechnung geschéckt iwwer d'Sproochespill. Ech weisen iech déi. No longer listless. Hei leider keng Geschirrkëscht ouni Ratsch. Villmools Merci rtl Sproochespill. Da ass mega clever. Merci villmools No longer listless. Ech ginn an de Bësch, jo. 3, Bewegung. Positioun, Dativ, Ech sinn an der Bësch, an d'Bësch, am Bësch, an den Bësch. Positioun, Jo, wee weess dat? Nummer 2. Passt op d'Zäit op hei ënnen, si leeft. Äh, Liam, net vergiessen, 1, 2, 3 virdrun ze setzen. Ech sinn am Bësch, Positioun. Ech sinn am Bësch heescht och ähm, I'm lost in music. J'ai la tête dans les nuages, oder wéi seet een dat? I, I, I feel lost, I don't understand, ech sinn am Bësch, je comprends pas, je suis dans la forêt. De Participe passé vu léien, mentir, to lie. She only tells nasty lies. Oder he only tells. De Participe passé vu léien, hien huet geléit, gelitt, geléien, gelunn. Merci no longer listless, jo gär geschitt. Gelunn, ok. Merci Gisèle. Dativ oder Akkusativ? Ah, dat ass esou e blöd Verb follegen, obéir. An jo, do muss ee wëssen, ass dat elo mat Akkusativ oder Dativ? Elle ne m'obéit pas, she doesn't follow my orders. On dit comme ça en anglais? She doesn't obey me. Hatt follegt mir. Jo, net mech. Hatt follegt mir net. Synonym vun opgoen. D'Sonn geet op. Le soleil se lève. Synonym vun opgoen, opleeën, opmaachen, opstellen, opfalen. Déi 4 Verbe si méiglech, awer déi hunn eng aner Bedeitung. No longer listless schreift opmaachen. Ech si lo selwer e bësselchen duerchenaner. Ech weess elo selwer net méi. D'Sonn geet, d'Dier geet net op. D'Dier mécht net op. Opgoen, opstellen. Dat geet net op. Op, opgoen heescht och am an enger Rechnung, mat engem Budget. Dat geet net op. It, it doesn't work. Bon. Opstoen. Nee, opstoen ass net dobäi. Bon, allez, opmaachen. Schissen. Mat oder ouni N? Den Nummer 6. Si spille de ganzen Dag mam Handy. Dräi Méiglechkeeten, A, B, C. Passt op. Wou bleift den N stoen? Wou fält den N ewech? Ech kann et net gleewen, dass ech hei sinn a mat Äech de Videochat däerf maachen. Also ech stoung sou laang an deem blöde Stau, ech hat schonn all Hoffnung opginn. An et si 15 Leit, déi matkucken. 15 Leit! Dat, dat ass méi wéi erlaabt. Ech däerf normalerweis nëmmen 10 Leit bei mech eraloossen. Klenge Witz. Äh jo, ba-ba-ba-ba, 6, ähm, si spillen de ganzen Dag mam Handy, schreift d'Gisèle. Jo, N virun D, hei fält den N ewech, N virun D, ok. An dann de 7, Schreifweis, wéi ass et elo richteg? Dat ass eppes fir eise Spezialist, de Liam, hien interesséiert sech immens fir eis Lëtzebuerger Schreifweis. An e stellt natierlech gutt Froen, Firwat kritt d'Dokument e K a keen C? Oder och d'Komma-Reegelen, fantastesch. Ech hunn déi nächst Sproochespiller, do hunn ech d'Komma-Reegel och agebaut. Dat ass, well et esou cool ass, because it's so great. J'ai ajouté des, des questions sur la virgule dans les prochains, vous allez voir. Britesch, Eugenia mat engem T, No Longer Listless mat zwéin T, de Liam schreift mat zwéin T an de kritt FR. Also ech mengen et kritt elo zwéin T. Ech mengen, ech weess et och net. Spréchwuert, Spréchwuert, also un proverbe. Hatt huet eng mat der. Dat ass d'Christine, wou eis déi Fro geschéckt huet. Hatt huet eng mat der Schachtel, Ratsch, Trompett oder Dier. Mir soen dat fir een, deen e bësse crazy ass. Pour quelqu'un qui est un peu fou, on dit ça. Hatt huet eng oder hien huet eng, dat ass egal, Mann oder Fra. Hien huet eng mat der Dier, mat der Trompett, mat der Ratsch oder mat der Schachtel. Jo, ech muss och op d'Auer oppassen. Haut hale mer net um 10 Auer op, haut hale mer e bësse méi spéit op, well et jo och méi spéit ugefaangen huet. Dass mer nach e bëssen Aktualitéit kënne e bësse schnëssen. Ja, äh, Alexandre schreift mat der Trompett. Interessant. Hat huet eng mat der, mee das, hat huet eng mat der Ratsch. Ech weess elo net, wat Ratsch heescht, da kënne mer herno kucken, jo. Hat huet eng mat der Ratsch. De Käpp, eng Fro, Wéi vill Bambus, Blieder, Staangen, Staange, Kilo? An da maan ech hei de Mikro aus. Wéi vill Staange Bambus iesse Pandabieren dann am Dag? 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 5 Kilo, 10 Kilo, 200, 300, 30 400, Kilo, 500, nee, net esou vill, 30 Kilo, 50 Kilo. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. 3.500 Staange, richteg Äntwert vum Rolly Steinfort! 3.500 Staange Bambus iessen d'Pandabieren am Dag. Ech hoffen, dat war lo net sou haart. Äh, jo, äh, richteg. Der huet dat, äh, hunn ech, hunn ech elo de Mikro erëm richteg ausgemaach? Jo. Äh, wéi vill Staange, Staange, wësst der wat dat ass, eng Staang, hein, de Bâton. Wéi vill Staange Bambus? An déi lescht Fro, an dat ass déi schwéierst, dat ass en Titel op rtl gewiescht an engem Artikel, an zwar vum 13. Juli 2020, Lëtzebuerg gëtt elo als Zone orange, an dann hutt Der hei agestuuft, aklasséiert, agedroen an katalogiséiert. An dat ass e bëssen gemeng vu mir, well déi 4 déi ginn, dat si 4 Synonymen, also dat kéint, alle 4 kéinte klappen. An ech soen Iech, ech weess et, ech weess et net méi. I really don't know. An de Liam hie schreift agestuuft. Alexandre och, Eugenia och. A lo schreift de Liam aklasséiert. Also ech mengen och, et ass entweder agestuuft oder aklasséiert. Déi zwee si méiglech, hä? Gëtt elo, dat war den 13. Juli, dat war also virun zwou Woche wou ech d'Spill gemaach hunn. Ech hunn ëmmer e klenge Virsprong, hä, I have a little advance. Also dann äh, mir no longer listless mat Ausrufungszeichen a klasséiert. Okay. Lëtzebuerg gëtt elo als Zone orange aklasséiert. 9 Minutten. Also dat ass de Videochat äh, 25. T. Ist jo egal. Äh, also ich maachen Videochat vum 25. Verschécken! Ech si gespaant. Ech sinn net, ech sinn net méi sécher. 10 vun 10! Ja, ja. A mir hunn 10 Minutte gebraucht. Mir hunn eng Minutt pro Fro. Excellent. Do sinn d'Banannen erëm all frou an och d'Wirschtecher an d'Wippecher. Mir maachen all Party. Dance. Jo, also wéi ass et dann hei? Ech ginn an de Bësch, Bewegung, Bësch ass männlech, ech sinn am Bësch, Positioun, huet och Bedeitung, je suis dans les nuages, I lost, I don't, I don't understand, you can also say ech sinn am Bësch. Ass funny, ass witzeg. Vu léien ass gelunn, hatt follegt mir net, Synonym vun opgoen, opmaachen. Si spillen dee ganzen Dag mam Handy, Brittesch mat zwéin T, hatt huet eng mat der Ratsch. Wéi vill Staange Bambus a Lëtzebuerg gëtt elo als Zone orange aklasséiert? Dir sidd déi Bescht, mir hunn et gepackt, mir sinn erëm an der Hitparad an den Top 20, kucke mer. Warscheinlech net vir, well mer ze laang gebraucht hunn. Also d'Ginette ass erëm ganz wäit vir. Ginette, Ginette, Patrick, Ginette, Linda an ah mir sinn déi eeleft. Ass jo awer propper, propper Score. Ech si sécher, dass vill Leit déi lescht Fro falsch gemaach hunn. Ech hätt, also där huet gesot aklasséiert, ech, ech weess et wierklech net méi. Ech hunn de Quiz gemaach, mee ech weess et net méi. Dat ass interessant, dat. Et vergësst ee selwer Saachen. Bon, dat war dann d'Sproochespill. Ah, bravo, ja, super. No longer listless, mir kréien eng Medail. Liam schreift, Ettelbréck ass voll mat wëlle Spréch. Sarah freet, Wien? Wien ass d'Ginette? Ech weess et net. Ech weess et wierklech net. Kanns du d'Dier opgoen, wann ech glift? Kann een dat soen? Du kanns zum Beispill soen, D'Dier geet net op. Mee normalerweis soe mer, Maach d'Dier op, open the door. Mee d'Dier geet net op, you cannot. Du kanns et zum Beispill bei enger Këscht soen, d'Këscht geet net op oder ech maachen d'Këscht net op. Also et ass e bësse komesch fir dat als Synonym. Mee et stoung am LOD als Synonym an dofir hunn ech et och als Synonym agedroen. Bon, an dann hu mer nach e bëssen Zäit, jo 10 Minutten, kucke mer eis d'Aktualitéit un. An déi ass leider erëm negativ, also 133 nei confirméiert Fäll, dorënner 111 Residenten, also vill méi Residenten wéi elo Grenzgänger. 6.300 Reservatioune fir de Stauséi, Touristen am ëffentlechen Transport wéi Sardinnen an der Béchs, Lëtzebuerger trëppelt zu Fouss bis op d'belsch Plage, jo, Concours fir dee schéinste Vëlosparcours. A mir hunn awer eng positiv Nouvelle, D'Covid 19 Task Force, déi seet, d'Zuele si manner séier geklomm wéi virausgesot. So they predicted that it would climb faster. Luckily it didn't. A virun 20 Joer ass d'Concorde erofgefall. Oh jo, de 25. Juli 2000. Eng Risekatastroph. Studéieren an den USA, Kee Visa fir Studenten, déi just Online-Course beleeën. Wow, dat ass zwar cool! Ech sinn zu Lëtzebuerg an ech maache gär en Online-Cours an Amerika an da brauch ech dofir e Visa oder eng Green Card. Geschwë brauch ech eng Visa Wann ech Youtube kucken. Iwwregens, Tutorials am Youtube, dat ass ganz praktesch, déi kann ee kucken ouni sech unzemellen. Avis aux amateurs. Wat fir en Artikel solle mer dann nach bësse liesen? Jo, maach d'Dier op, well si geet net op. Richteg. Spuenien ass elo Hotspot. Ah sou. Wat ass den Ënnerscheed tëschent ukucken a kucken? If I could read your mind Ukucken! Am Franséische regarder, dévisager an am Engleschen to look at, to stare at. A kucken? To look, to watch, an am Franséischen regarder. Also ukucken ass vläicht méi intensiv. Voilà. De Cactus geet muer nees op. Oder de Cactus mécht muer nees op. Jo, do geet et. Perfekt Beispill, merci. Do ass en totale Synonym. Jo, elo hutt der mer nach net gesot, wann der näischt proposéiert. Vu muer un ass England zwou Wochen a Quarantän. Sérieux? An de Fussball? Arsenal? Den FA Cup gëtt awer gespillt. Please, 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 please. E schéine Sonndeg, Marcel. Merci gläichfalls. Jo, da kucke mer eis dat hei mol nach un. Erfahrungsbericht. Kee Problem, no longer listless. Party? Na, ech hu lo deen do geklickt. Touristen am ëffentlechen Transport wéi Sardinnen an enger Béchs. Jo, also do gesitt der hei ganz vill Leit. A wéi Sardinnen, dat sinn esou one, déi si ganz no beienaner. Everybody is close to everyone. Jo, dat ass, an déi hunn och deen do, dat do huet meng ech keng Mask un. Dat do huet awer eng Mask un. Och Mask, och Mask. Wat hu mer hei? Fotoen, jo. Also, wat schreiwen se dann hei? Dat ass kee ganz groussen Artikel, ech liesen Iech e vir. Wann een aktuell vun Iechternach mam Bus op Ettelbréck wëll fueren, muss een, deemno wéi ee fiert, och a Corona-Zäite vill Kierperkontakt a Kaf huelen. Ah sou. Sou, eppes a Kaf huelen, vous devez prendre en considération, you will have to do with body contact. Body language. De Bus tëschent Iechternach an Ettelbréck war scho beim Depart zu Iechternach gerammelt voll. Gerammelt, c'est complètement plein. Completely full. Pardon. An awer sinn op de Statioune Weilerbaach, Bollendorf, Bréck a Grondhaff nach eng sëlleg, pardon, Passagéier erageklommen. Sou, an awer, but despite, mais malgré ça, eng sëllege Passagéier, plusieurs passagers sont encore entrés dans le bus. Déi even more passenger entered the bus. Dat huet e Redaktiounskolleeg erzielt, dee relativ entsat war, he was entsat, disappointed, he was scandalized, pétrifié iwwer dee ville Kierperkontakt, deen hien onfräiwëlleg hat, hie wollt dee Kontakt net, he didn't want this contact, wéi hien e Mëttwoch am spéiden Nomëtteg als Passagéier mat der Buslinn 500 ënnerwee war. E war e Freideg nach eemol zeréck, fir dës Kéier vu baussen ze kucken, donc cette fois-ci il a regardé de l'extérieur, so he he watched from the outside, ob dat en eemolege Phänomen war oder ob dat Usus ass, was that just once or is it all the time? Eng Erfarung, déi de Kolleeg dunn och am Bild festgehalen huet. Seng Fotoen a säi Video hunn elo manner eppes mat schéine Vakanzenandréck ze dinn, et si Biller, déi een a Corona-Zäiten dach méi seele gesäit. Masseg Leit op engem Koup, ganz no beieneen, zemools wann een un déi sanitär Situatioun denkt, dofir awer de Gros mat Mask, most of them, la plupart avaient un masque, esou wéi dat och an der Dier vum CFL-Bus affichéiert ass. Also an der Dier steet eng Mask un do, wann ech gleeft. Eise Redaktiounskolleeg schwätzt vu Sardinnen an enger Béchs oder an der Béchs. Sardinnen an enger Béchs, verstitt der dat? Crammed in like sardines, jo, excellent. Well ass net Niewesaz wéi wann. Mat wann wier wann si net opgeet, awer mat well, du hues gesot well si geet net op. Oh, wann d'Dier net opgeet. Well d'Dier net opgeet. Wann d'Dier net opgeet, da maachen ech se op. Well d'Dier net opgeet, maachen ech se op. Ah, kanns mer am Mail nom Chat, Alexandre, schreiwen, wat s de genee mengs. Ech si lo ze vill an dësem Text. Jo. Crammed in like sardines, horrified, Sëlleg ass nach ëmmer net am LOD. Mat Trema, ha? Sëllegen. Ah jo. Well, déi mussen dat ganz genee diskutéieren an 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 Gremien an an dat dat dauert alles. It takes time. Ähm, ah, ech wollt Ratsch nach kucken. Ratsch. Eng Ratsch. Clé à cliquer. Hatt huet eng mat der Ratsch, elle a une avec la clé à cliquer, an am Engleschen ass et a ratchet. Gesäis de. Du hues eng mat der Ratsch, du bass verréckt. You are crazy. Äh, jo, wat, wat wollt der nach wëssen? Firwat ëwer ass no war? Wéi hien e Mëtteg als Passagéier mat der Buslinn ënnerwee war. Wéi wëlls de soss schreiwen? Wéi hien e Mëtteg, e Mëttwoch war ënnerwee. Ma, verstinn ech elo net. Michèle, ech hunn dat och gemierkt. Ratchet, voilà. An dann hutt der hei d'Fotoen, wou d'Leit dann eben wéi Sardinnen an enger Béchs am Bus sëtzen. Den CFL verdeedege sech, Et gi keng offiziell Restriktiounen. D'CFL, déi sinn immens frou, datt d'Campagne Vakanz doheem esou vill Succès huet, seet d'Pressespriecherin vun der Bunn. A jo, duerch den digitale Comptage hätt een och e Mëttwoch gemierkt, datt nawell vill Leit op där Linn ënnerwee wieren. So they noticed that there are many people on this special how do you say bus line or how do you say. Souwäit ech weess gouf et dat gouf et dat éischt Thema domadder en Donneschdeg an och e Freideg de Moien a mir hu reagéiert fir do méi e laange Bus anzesetzen. Komesch, komesch Saz. Also hatt wëll soen, si hunn direkt reagéiert a si hunn en e méi e laange Bus, e longer bus. Dat wier och mol interessant, en Doppeldeckerbus hei zu Lëtzebuerg. Iwwer dës Ausso staunt de Redaktiounskolleg. Op deenen zwee Deeg war d'Gréisst vum Bus, deen all Kéier um hallwer 5 zu Iechternach fortgefuer ass, déi selwecht. An hie seet, Ah ne, et war déi selwecht Gréisst. Do ass hie formell. Op der Bunn soe se, dat muss ee preziséieren, datt de grousse Bus och just zu Auerzäite fiert, wou vill lass ass. Bleift d'Fro, ob duerch dee méi grousse Bus de Problem dann elo geléist ass. An deem Sënn kënne mer jo och net vu Problem schwätzen. Wéi gesot, et ass ëffentlechen Transport, d'Maskepflicht ass de rigueur, do wou een eeben och soss den Ofstand vun zwou Meter net kann anhalen, Maskeflicht souwisou. A wann emol méi Leit an de Busse sinn, hu mir elo eeben déi Mesure getraff, gëschter scho méi e laange Bus, a mir kënne vun der nächster Woch un och reagéiere mat engem zweete Bus op der selwechter Linn. Si kënnen esouguer en zweete Bus dobäisetzen, well eeben esou vill Leit dee Bus huelen. An si seet och, e Formateur wier op der Plaz gewiescht, dee sech d'Situatioun ugekuckt hätt. Op Nofro hi präziséiert d'Pressespriecherin vun der CFL, datt vu politescher Säit net festgehalen ass, wéi vill Leit an engem Bus dierfe sëtzen a stoen. A well et keng Restriktioune ginn, géif et och keng Kontroll. Ah, dat ass interessant. Si hunn dat nach net norméiert, kee Gesetz, kee Covid-Gesetz. 20 Leit an e Bus oder 30 Leit oder wivill Leit, dat ass egal. Oh, dat schéngt mer awer e wichtege Punkt ze sinn, he? Méi wichteg wéi 20 Leit doheem. Oder op d'mannst grad esou wichteg. Bon, am meeschte gelies. Also deen Artikel hat vill Succès. An da ginn ech zeréck op Palermo. Voilà. A wat schreift der mer nach Schéins? Tigran schreift, Alexandre, wann s du well ouni Inversioun benotz, dann ass et well si geet net op. Oder awer wann s du well mat Inversioun benotze wëlls, dann ass et well si net opgeet. Herrlech, jo, dat muss mer analyséieren. Tigran, Den Liam schéckt mir och e Mail, jo, mär hunn eis erëm mat der Syntax an den Niewesätz, hein, la syntaxe dans les phrases subordonnées, dat ass forever and ever. Mir mussen am Bus oppassen, jo. Tigran schreift, Et war e Beispill. Op Lëtzebuergesch kanns du déi béid ouni oder mat Inversioun soen, mat well. Ok, ech kucke mer dat un. Alexandre schreift, hie versteet dat net. Alexandre, schéck mer e Mail an dann kucken ech mer dat un fir muer. Maan ech e klengen Exercice. Dat ass mat well Effektiv net ëmmer evident. Sou, jo Eugenia, merci, et ass gär geschitt. Bis hoffentlech muer. Ech hoffen och, wa kee Stau ass oder ech weess net wat. Dat ass jo, dat war zwar elo impressionant dee Stau. Also muer vun 9 bis 10 Auer a vergiesst net meng Internetsäit exercice.lu, grammaire.lu kënnt der e bësse kucke goen. Sarah schreift, Villmools Merci, et war ganz interessant. Bis muer um 21 Auer. Gudden Owend, schlof gutt. Sarah, Kee Feeler. Perfekt. Gär geschitt. Well mir zwou Minutten anhale mussen, jo. Mee ech hunn elo, ech sinn, et ass 10 op 10, hein, et ass méi laang wéi wéi soss. Gär geschitt. De Banannejupp seet och Au revoir. Hien danzt lo nach e bësse mat senger Famill zu Palermo. Ok? Äddi.